Mekanik pemula tidak lupa dengan rokoknya. Mekanik brutal. Akhirnya berangkat juga long armnya. Jadi sebelum start dilakukan pengecekan oli mesin. Cara mengisi oli yang brutal. Jadi ini pengisiannya secara brutal. Brutal ini. Gak ada pengawas gitu. Bertumpahan, Bang. Jadi mobnya lagi kemari, lagi jalan di sini. Bang, tolong bang, lemparkan laknya nih bang. Mekanik pemula tidak lupa dengan rokoknya. Mekanik brutal. Ini dia long arm super unit Caterpillar 320 BL Lempar aja bang. barang build up. Rencana mau berangkat ke Bandara Sultan Syarif Kasim Pekanbaru. Mau ngerjain apa bang pakai long arm di bandara itu ya? Apa? Rapikan ngerjain alat biasa. Bandara pakai long arm. Oke, kita coba start. Jadi kita coba starternya. Keadaannya ya seperti inilah. Panel nggak hidup bang? Panel udah nggak hidup lagi? Controllernya? Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Loh, Aku matikan. gasnya ke bawah rupanya. Salah tekan aku. Gasnya manual. Dia ke bawah. Keluar dari kandang. Maju terus bang. Bang. Arahkan Ji. Kabel atas sih, jaringan. Posisi di bawah jaringan berbahaya. Asnope. Caterpillar long arm super. Naik.
nggak apa-apa digas itu.